Yala bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to. Barrow decorate outgoing State House ECOMIG commander. President Barrow, i ka ɲarandiroo ke moo la miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo mu ka tara ate bala, State House la commander, ECOMIG soojaroolu. I ko a la waatoo banta saayiŋ a bi taa. Bari President Barrow ye a ɲarandi de. A ye a ɲarandi ɲaadii, a ye muŋ ne fo ɲiŋ ECOMIG commander la kuwo to? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la UDP, i la ɲaatonkoo, Honorable Darboe, a diyaamuta. A ko Gambia la eleksioŋo, biriŋ 1996 aniŋ saayiŋ teema, sootaaroo ka tara a kuwo to de. Darboe ye wo fo mintoo le, muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la senelaa doo bi jee, a maŋ kontaani, a ye a la niikuyaa yitandi seefoo doo la miŋ ye a loŋ ko a be tundoo kaŋ, a be daameŋ. A ko waati wo waati niŋ nafaa naata, soko domori feŋolu puru ka a janjandi wo tundoo la. A ko ate niŋ a la dimbaalu, seefoo buka soŋ ka domoroo dii i la. Muŋ ne mu ɲiŋ seefoo la daliiloo ti, aniŋ senelaa ɲiŋ a ye muŋ niŋ muŋ ne fo seefoo la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Fatty, a ye President Adama Barrow kumandi, a ko a ye ko a ye i lamoyi oppositionoolu la yaamaroo la meŋ mu i la advice ti. Jumaa le mu ɲiŋ Fatty ti, aniŋ presidento, muŋ ne ye a tinna a be i lamoyi la oppositionoolu la? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la samaa baa meŋ ye a loŋ ko wo le keta kunuŋ, flooding meŋ ye a loŋ ko woyoo meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Westfield waafirilaalu, i ko i ye i la baluwo naasindi de. I diyaamuta kibaari taalaa ye, i ye muŋ mantoora kuu le soto. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la PDOIS, i la dipitee doo bi jee, a ye a buloo coodi NPP la, APRC aniŋ UDP la dipiteelu mennu farasita ka bo i bala. A ko wolu le faŋo ye a tinna draft constitutionoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu marali kitaabu kutoo ti Gambia ɲanta meŋ soto la, a maŋ soto noo. Ate ko NPP, APRC aniŋ UDP dipiteelu mennu farasita i bala, wolu le faŋo mu daliiloo ti. Dipitee jumaa le ye ɲiŋ fo, a ye muŋ niŋ muŋ ne fo ɲiŋ kitaaboo la kuwo to? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, Darboe claims Gambian elections have credibility questions since 1996. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be opposition United Democratic Party, Ousainou Darboe, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko Gambia karte fayoo ɲiŋ, a la keeɲaa ɲiŋ, ɲininkaaroo bi jee le. Niŋ i naata naŋ a la tiliŋo la aniŋ a la tooɲaayaa, tumoo meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ka bo 1996 saŋo ka naa tuku saayiŋ na, karte fayoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta, i ka sootaari daa soto le. Hani tumoo miŋ ye a loŋ ko 2016, Yaya Jammeh boyita karte fayoo meŋ na, wo karte faŋo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ɲininkaari daalu sotota jee le i ye a yitandi. I ko tumoo miŋ ye a loŋ ko a be a la parti la sanji 27njaŋo, a be a juura kaŋ ɲiŋ araba tambilaa, Ousainou Darboe miŋ ye a loŋ ko wo le UDP la kuntiyo ti, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee karte fayoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tooɲaayaa la, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na, a be loo la bulu kaŋ fanaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata puru democracy la tooɲaa maa ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye sabati aniŋ a ye loo bulu kaŋ fanaŋ a yitandi. Ɲiŋ ɲaama fo a ko niŋ i ye a jiibee, karte fayoo miŋ ye a loŋ ko a ka munta ŋa ɲiŋ meŋ fo ali ye, wolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kita jee. Wo ka a saabu karte fayoo ɲiŋ lanfu daalu ka soto jee. Karte fayoo ɲiŋ na tooɲaayaa, a ka tara feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko sikoo le ka tara jee. A la sabatoo aniŋ a la loo buloo kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka koleyaa moolu bulu baake puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fahaamu a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, ka bo 1996 saŋo la, wo le mu karte fayi foloo miŋ ye a loŋ ko wo le keta tumoo meŋ na Yaya Jammeh siita semboo to, ka naa tuku saayiŋ na, karte fayoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke, naasi daalu niŋ sootaaroolu ka soto karte fayoolu ɲiŋ bee to le a yitandi. A ko hani 2016 saŋo, karte fayoo miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh boyita wo le la, wo karte fayoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye sootaaroolu soto, karte fayoo ɲiŋ na kuwo taata ɲaameŋ a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la, ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ de, niŋ n be moolu tomboŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu le be mara la n na karte fayoo la kuwo la keeɲaa la, n ɲanta moolu le tomboŋ na, mennu ye a loŋ ko moolu le mu, mennu ye a loŋ ko i ye buuɲaa soto, moolu le mu miŋ ye a loŋ ko i ye londoo soto, moolu meŋ ye a loŋ ko i daa jikata, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka tambi bankoo la karte fayoo ɲaatiliŋo la. I be a je la ko de, karte fayoo ɲiŋ si loo bulu kaŋ, a la too kendeyaa fanaŋ te ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be tiɲaa la a yitandi. N ka moolu moyi ka a fo ko n suutata dookuu bundaa bambandiŋolu le la. Bari niŋ nte ye wo moyi waati wo waati, n ka meŋ fo wo le mu, n ka a fo le hani, moolu suutata dookuu bundaa bambandiŋolu la, bari kee bambandiŋolu, n suutata wolu le la puru i ye tambi dookuu bundaa bambandiŋolu ɲaatiliŋo la a yitandi. When the men who are heading the institutions, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la dookuu bundaalu ɲaato, niŋ a tara nuŋ ko wolu be lanfuriŋ, walla i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ daajikoo soto, walla dookuu bundaa ɲiŋ to, kuu soobee maŋ taa tara la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le ineffective, kuwolu miŋ ye a loŋ ko lanfoolu le mu. mennu ye a loŋ ko i buka taa a ɲaama. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n suulata moolu le la, moolu miŋ ye a loŋ ko i daajikata. Anduŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a too soto, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tambi kuwolu ɲaato, meŋ be dendiŋ dookuwolu la karoo la. I be a je la ko de, elloolu niŋ ereeroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka soto, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be i bayi la le. Bayiri n te tenteŋ noo la ka soŋ kuwo bee la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ wo karoo ɲiŋ na. UDP la kuntiyo meŋ mu Honorable Ousainou Darboe ti a ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na kibaari taalaalu la taraŋ fambuloo la, UDP la kuntiyo, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye President Adama Barrow, a ye a tuumi ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko former President Yahya Jammeh, a la luwaa jawoolu, a ka mennu taamandi kibaari janjaŋ bundaalu kaŋ. Ate fanaŋ be bula kaŋ wo simfaaɲaa kiliŋolu le nooma, ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka kibaari taalaalu toŋo dete aniŋ i la kibaari buŋolu, mennu ye a loŋ ko a ka wolu je le ko wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i mu oppositionolu le ti, a yitandi. A ko niŋ i ye feere siifaa kiliŋo jiibee aniŋ luwaa kiliŋo, Yahya Jammeh ye wo le taa nuŋ, ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka luwaa bukoo taa, ka kibaari janjaŋ bundaalu ka i ke dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko ka i soroŋ aniŋ fanaŋ ka i kankoroolu dete. I be a je la ko moolu te i faŋ fo noo la, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama President Adama Barrow, ate fanaŋ si wo simfaaɲaa kiliŋo ke noo le waati wo waati a lafita a la, a yitandi. Darboe be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko de, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kibaari bundaalu i be i toŋo dete kaŋ ne domandiŋ domandiŋ, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee meŋ keta nuŋ King FM radio la, daameŋ ye a loŋ ko PRA ye i silandi, ka a fo i ye ko de ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ali ɲanta ka loo dulaa taa kuwo doolu to. Anduŋ ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye a fo ntelu ye muŋ ne ye a saabu m maŋ ɲaŋ ka loo dulaa taa ali la kuwo to. A tara i maŋ a saatee i ye muŋ ne faŋo ke ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A ko niŋ i ye a jiibee a maŋ mee baake, Fatou Touray, miŋ ye a loŋ ko wo le mu CEO ti Kerr-Fatou, wo fanaŋ ye suuloo yitandi baake, ko a la kodi soto bundaalu, a la manankuŋo la karoo la, jelu keta dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i suki le, ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la dinkiraa ɲiŋ, UDP dinkiraa le mu, a yitandi. Bari a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko duniyaa kono, kibaari bundaa jamaalu bi jee duniyaa kono mennu ye a loŋ ko a ka munta ko wolu ka i faŋ sutiyandi political party le la, a yitandi. Anduŋ niŋ i ye duniyaa jiibee, i be a tara la ko de, duniyaa kono, medialu bi jee, walla kibaari janjaŋ bundaalu bi jee, mennu ye a loŋ ko i ka i faŋ sutiyandi wo party la, wo party wolu la kumoo i ka wo le fo, i be looriŋ meŋ kaŋ i ka taama wolu le la, a yitandi. A ko niŋ a tara nuŋ ko Kerr-Fatou maŋ ke dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko i si a fo UDP la platform le, walla UDP la dinkiraa le mu jee ti, a yitandi. A ko bari niŋ a tara nuŋ ko fanaŋ wo le mu, fo muŋ ne keta, Darboe be ɲininkaaroo la. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, a ka munta ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye kibaari bundaalu soto, i ye reji buŋolu soto, mennu ye a loŋ ko UDP la kuwo maŋ buuɲaa wolu ma. Waatoo bee le i be simfaaɲaalu taa kaŋ, ka UDP tiɲaa, walantumaa ka kannawaaliyo naa feŋ na UDP kono, a yitandi. Bari wo kibaari bundaalu, moo buka ɲininkaari ke wolu la kuwo la. Faŋ i ka wolu le je ko wolu le mu kibaari bundaa betoolu ti ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, freedom of press, moolu la taraŋ fambuloo puru ka i faŋ fo noo, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, a yitandi. The struggle of UDP, UDP ye bataa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, i ye a ke meŋ kamma wo le mu ka a je ko ŋa dookuu bundaalu soto. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ responsible press, kibaari janjaŋ bundaalu miŋ ye a loŋ ko i kuŋo be faa la, i be i la dookuwo noo la, anduŋ a ko niŋ i ye Gambia kibaari bundaalu jiibee, ɲiŋ mu bundaalu le ti miŋ ye a loŋ ko i kuŋo faata baake, anduŋ i ka i la dookuwo ke a ɲaama, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, niŋ a tara nuŋ ko mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a ka munta i maŋ i la dookuwo loŋ, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i lafita ka loo dulaa taa, ka a fo ko kibaari bundaalu miŋ ye a loŋ ko wolu be i la haajoo le taamandi kaŋ, ite ko wolu maŋ i danku i la kiriloo la puru ka i faasaa, i lafita ka loo dulaa taa wolu la kuwo la, a ka munta wo mansakundaa de, irresponsible government. Mansakundaa le miŋ ye a loŋ ko a maŋ a la dookuwo loŋ, walla a maŋ a la haajoo loŋ, a yitandi. Hani bii Darboe be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ye tentiroo aniŋ jayiroo fayi moolu ma. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko a be sunuruŋ faŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be wo fo kaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko a ko wolu le UDP la ɲontaŋolu ti, i la jatabaalu mennu ye a loŋ ko wolu le loota ka a je democracy aniŋ luwaa la maraloo ye sabati ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko a be i kono Solo Sandeng, Femi Peters, Ansumana Dibba, Sam Sillah, Sukai Dahaba, Ibrahima Janko Ceesay, aniŋ fanaŋ Lamin Dibba, a ko wolu bee be wolu le kono, a yitandi. We have to remember them. Ɲanta ka n hakiloo duŋ, ka n hakiloo bulandi i la, anduŋ wo ɲaama fanaŋ ka kontondiroo futandi i ma. Ɲiŋ loo dulaa kendoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, aniŋ toobaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tu i kooma, tumoo miŋ ye a loŋ ko kuwolu be koleyaariŋ, itelu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i balanta puru ka i faŋ dii semboo la wo tembe ɲiŋ na, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le UDP la ɲaatonkoo meŋ mu Ousainou Darboe ti, i ko a ko Gambia la karte fawo, ka bo 1996 saŋo ka naa tuku saayiŋ na, karte fawolu bee ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i la tooɲaayaa aniŋ i la sabatoo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲininkaari daa ka tara jee le. Ɲininkaari daa ka tara jee, Darboe ye a ɲaakuyaa electionolu la mennu ka ke bankoo kaŋ jaŋ. Biriŋ m bota Standard to, ŋa Voice newspaper cika, i la kibaari taalaa Binta Jaiteh, wo le ye a safee, i ka a fo patiyo meŋ ko People's Democratic Organization for Independence and Socialism, jamaa ye a loŋ PDOIS, i la député miŋ ye a loŋ ko wo le be Willi East constituency, a ye a fo faŋ, a ko niŋ i ye a juubee draft constitution o miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la luwaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a tinna faŋ a maŋ ke luwaa ti, a ko faŋ députélu miŋ ye a loŋ ko wolu le bota United Democratic Party bala, meŋ mu UDP ti, i farasita a bala, anduŋ i kafuta patiyo meŋ ma, wo le mu National People's Party, aniŋ patiyo meŋ i ka a fo a ye ko Alliance for Patriotic Reorientation and Construction, jamaa ye a loŋ APRC, minnu ye a loŋ ko faŋ i maŋ soŋ ka kartoo fayi puru daraafoo ɲiŋ ye ke luwaa ti bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ patiyo meŋ i ka a fo a ye ko NRP, National Reconciliation Party, minnu ye a loŋ ko i be President Barrow faasaa kaŋ, a ko wolu le faŋo ye a tinna draft constitution o, a maŋ ke noo luwaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Suwaibu Touré ye a yitandi. Political o walla kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ draft constitution o ti, political advisor walla meŋ ka President Barrow yaamari politikoo la karoo la, Sekou Mballow, ate le fanaŋ be moolu kono meŋ ye a loŋ ko NPP la barumaalu, meŋ ye a loŋ ko a maŋ mee baake faŋ, ate ye a buloo coodi dipitee buŋolu la meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dipiteelu sayita mennu nooto, a ko wolu le faŋo ye a tinna bankoo la mara kitaabu kutoo maŋ ke luwaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Sekou Mballow ye a fo nuŋ komanto. Bari biriŋ ate be diyaamu la ɲiŋ kibaari bundaa ye Voice newspaper, Wuli East la dipitee Suwaibu Touré, ate fanaŋ ye a ɲaakuyaa, a ye a fo faŋ, a ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, mennu be i buloo coodi kaŋ dipitee buŋo la, meŋ mu fifth legislature ti. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, wolu maŋ kuwolu firiŋ baŋ moolu ye, a ye seneyaa, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo taamata bankoo la bantabaa to, biriŋ wo luwaa naata jee, a ye a yitandi. That will be a subjective statement. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta kumakaŋo ɲiŋ, a ye firiŋ juraa jamaa soto jee, bari niŋ i ye a juubee faŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ fo kaŋ, i maŋ soŋ na kuwolu firiŋ na bankudiŋolu ye, moolu ye a loŋ muŋ ne faŋo mu problemoo ti, aniŋ kuwolu faŋo bota naŋ mintoo le, bari itelu be i buloo coodi kaŋ dipiteelu bee la, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo la bantabaa to, Honorable Suwaibu Touré ye a yitandi. According to him, ate be kuwolu firiŋ na taamoo meŋ na, a ko President Adama Barrow la faasaarilaalu, meŋ mu a la supportaalu ti, a ko wolu le faŋo be ɲiŋ kuwo bee kooma, wolu le balanta ɲiŋ draft constitution o puru a ye ke luwaa kutoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. President Adama Barrow la faasaarilaalu mennu be bankoo la bantabaa to, Suwaibu ye a yitandi. The fact that those who supported the president, a ko tooɲaa mu daameŋ, mennu ye president faasaa, a ko niŋ i ye a juubee faŋ, draft constitution o ɲiŋ, United Democratic Party, patiyolu walla dipiteelu meŋ ye a loŋ ko i bota nuŋ UDP, i farasita jee, i taata loo i faŋ ye, i keta independent candidate o ti. Wolu le faŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i laata moolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le be NPP, i la dipiteelu, biriŋ kartoo be fayi la dipitee buŋo la, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko faŋ, wolu be NRP le, National Reconciliation Party, aniŋ APRC, i la dipiteelu, wolu le faŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i balanta nuŋ ɲiŋ dipitee buŋ sayita mennu nooto, i maŋ soŋ kartoo fayi la, puru dipiteelu ye ɲiŋ luwaa ke luwaa ti, a ye a yitandi. The second camp that oppose the draft. A ko dulaa fulanjaŋ walla moo fulanjaŋolu, mennu ye a loŋ ko i balanta puru ɲiŋ ye ke dipitee walla a ye ke luwaa ti jaŋ, NRP le mu wolu ti, bari niŋ i ye a juubee faŋ, wolu be laariŋ NPP camp le kaŋ. A ko dulaa sabanjaŋ walla sii dulaa sabanjaŋ, mennu balanta ɲiŋ ye ke dipitee walla a ye ke luwaa ti, wo le mu APRC ti, bari wolu la interest mu meŋ ti, wo le mu i ye a seneyandi le ko, itelu maŋ lafi luwaa kutu buŋ, walla luwaa buku kutoo la, a ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, itelu lafita meŋ na, wo le mu 1997 constitution o, m be taama kaŋ meŋ na, wo ye taama, a ko wo fanaŋ mu mantooroo doolu ti, a ye a yitandi. Touré hani saayiŋ a be kuwolu firiŋ kaŋ moolu ye, a ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ ye a tinna faŋ, a maŋ ke noo luwaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu wo draft constitution o ti, niŋ i ye kuwolu juubee a be ɲaameŋ, moolu mennu ka diyaamu ɲiŋ kuwo la, i buka soŋ ka a firiŋ moolu ye, meŋ ye a loŋ ko wo le faŋo keta kuwolu ti, sababoolu ti bankoo la bantabaa to meŋ mu National Assembly ti, a ye a yitandi. The challenge that was, a ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu challengeroolu ti, bankoo la bantabaa ye meŋ soto nuŋ komanto, niŋ i ye kartoo fayi, walla niŋ kartoo be fayi la, 330, wo le mu sii dulaa, 100 wo 100 sii dulaa 75jaŋo, wolu ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i bee ɲanta soŋ na le, puru ɲiŋ ye ke luwaa ti bankoo kaŋ. A ko wo ye a tinna faŋ, wo maŋ soto noo bankoo la bantabaa to, bari niŋ i ye a juubee, UDP dipiteelu mennu farasita i bota i bala, APRC dipiteelu, NRP meŋ mu National Reconciliation Party ti, aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dipitee koteŋolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le be NPP, i balanta ɲiŋ maŋ ke noo dipitee walla a maŋ ke noo luwaa ti, bukoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Suwaibu be kuwolu firindi kaŋ. Hani saayiŋ a be kuwolu seneyandi kaŋ, a ko niŋ i ye a juubee, wo kamma la faŋ, biriŋ wo keta 75% meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ɲininkaa bankoo la bantabaa to, wo maŋ naa soto noo puru ɲiŋ ye tambi, a ye taa second reading, puru kuwolu to meŋ ye a loŋ ko a be futa la committee stage, janniŋ a be bo la wo to ka taa referendum meŋ ye a loŋ ko a be futa la bankudiŋolu ma, puru i ye kartoo fayi a ye, Suwaibu ye a yitandi. He explained that the term limit of the president was another striking point. A ko fanaŋ, niŋ i ye a juubee term limit wo le mu president la tunkuŋ, a be meŋ ke la mansayaa to, wo fanaŋ keta diyaamu kuŋo ti de ɲiŋ bankoo mara kitaaboo kono. NRP dipiteelu de, meŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu be diyaamu kaŋ, i ye a fo faŋ, i ye i la sootaaroo yitandi ɲiŋ term limit walla ɲiŋ term limit kuwo ɲiŋ na, meŋ be draft constitution o kono. Bari itelu ye i la balambaa yitandi. I ko president la first term, meŋ ye a loŋ ko wo le mu a la sanji 5 foloo ti, wo maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be konti la, wo naata diyaamoo seyandi jee baake, a ye a yitandi. seeyandi the two term that is allocated in the constitution. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu siidulaa fulanjaŋo ti walla tunkuŋ fulanjaŋo, wo le mu sanji 5 wo sanji 5, miŋ ye a loŋ ko bankoo mara kitaabu kutoo ɲiŋ ye a seneyandi ko président maŋ ɲaŋ na tambi la wo la, wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moolu be laariŋ président kaŋ, wolu maŋ soŋ ɲiŋ kuwo la. I ye a fo faŋ, i ko président la right miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la ɲantoo ti, i be wo tontoŋ kaŋ ne, bari niŋ i ye a juubee, President Barrow la first term miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la sanji 5 foloo ti, wo maŋ ɲaŋ na konti la jee, a tinna faŋ ɲiŋ député doolu ye i ɲaakuyaa, i maŋ soŋ wo kuwo la a ye tambi. So since that is the case, a ko bari wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu diyaamu kuwo ti, ɲinnu faŋ maŋ soŋ, bari i ye a fo faŋ, i ko président maŋ ɲaŋ na walla a la first 5 years, a maŋ ɲaŋ na konti la jee, wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye lanjuuroo naata a ye yitandi. Bari itelu ye a fo faŋ, i ko retroactive, miŋ ye a loŋ ko faŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ président la term to, a ye a loŋ ko sanji 5 kuwo ɲiŋ to, i ko i be a murundi kaŋ kooma le, anduŋ niŋ a tara wo keta, a ka munta i be président la ɲantoo baa, i be siika kaŋ ne, wo député le ye a yitandi. So in their opinion, itelu la miiroo to walla i ye meŋ ye a je ɲaameŋ, i ko luwaa ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama, wo ye a tinna faŋ, a kuwolu fanaŋ naata lanjuuroo yitandi. The constitution should come into being and everybody start from there. Itelu ko, bankoo mara kitaabu kutoo a ɲanta naa la doroŋ, moolu bee ye a start wo waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko a naata a yitandi. If the president wins, niŋ a tara président winta, itelu be a fo kaŋ, woto wo le be ke la a la mandaa foloo ti, bari faŋ wo constitution kutoo ɲiŋ, a maŋ ɲaŋ na wo konti la jee, ɲiŋ député le ye i ɲaakuyaa. I ko wo ye a tinna faŋ, ɲiŋ député le miŋ ye a loŋ ko wolu le be NPP, NRP, wolu balanta kuwolu la, aniŋ mennu farasita UDP bala, i laata i kaŋ. I ko bari APRC wo de, wolu ye i la loodulaa seneyandi le, jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be balambaa meŋ yitandi kaŋ, wo le mu ko faŋ, itelu maŋ lafi luwaa kutoo la bankoo kaŋ jaŋ, i lafita luwaa meŋ na, wo le mu 1997 constitution ti, former President Jammeh, a la mararoo koto luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ ye a yitandi. According to Nam Touré, Suwaibu Touré hani saa ate le be diyaamu kaŋ, a ko bari niŋ i ye ɲiŋ kuwolu bee juubee, moo jamaa bi jee niŋ i be diyaamu la, i buka soŋ ka ɲinnu firiŋ moolu ye, bankudiŋolu ye a loŋ muŋ ne faŋo keta bankoo la bantabaa to meŋ mu National Assembly ti, biriŋ i be balaŋ na ɲiŋ mara kitaabu kutoo la. Bari jamaa bi jee faŋ, i ka i buloo coodi députélu bee le la, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be diyaamu kaŋ. Niŋ i be i buloo coodi la députélu la, i ɲanta ɲiŋ dulaa fanaŋ seneyandi la moolu ye le, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo la bantabaa to, Honorable Suwaibu Touré ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa taa State House, daameŋ ye a loŋ ko His Excellency President Adama Barrow, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko aramisa luŋo soomandaa, bankoo la buuɲaa baa bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye a dii moo la, meŋ mu Major Abdoulaye Kamara, meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a ye a ɲarandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko a ye dookuu kendoo, a ko a ye wo le ke a ye, tumoo meŋ ye a loŋ ko ate le sutiyaata président la baake, i ka meŋ kumandi Principal Protection Officer la, wo le meŋ ye a loŋ ko wo le ka tara président faŋo bala, ka tara a tanka kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ko a be bankoo kaŋ ka bo 2017 saŋo ka naa tuku saayiŋ na, daameŋ ye a loŋ ko ate le marata président faŋo la tankoo la ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko President Adama Barrow, a ye a la sunoo yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, tumoo meŋ ye a loŋ ko a be sunuriŋ, ko moo meŋ ye a loŋ ko wo le sutiyaata a la baake, anduŋ a ye a kanu, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a la waatoo banta bankoo ɲiŋ kaŋ, a be seyi la a la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le Senegal ti, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ Major Kamara ti. I ko tumoo miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, President Adama Barrow, a ko ɲiŋ kewo ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate la ɲiŋ tankarilaa ɲiŋ ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke a ye, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a ke niŋ buuɲaa le kono, aniŋ fanaŋ a la dookuwo ɲiŋ bee loota bulu kaŋ, a tembeta fanaŋ a yitandi. Bii mu luŋo le ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko a koleyaata m bulu baake, puru n niŋ moo ye n koo dii ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko a be muru kaŋ a la bankoo ɲiŋ kaŋ. Bayiri niŋ a meeta dookuwo la baake, anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo noo, tumoo meŋ na politikoo waaliyo be bankoo ɲiŋ kaŋ, ka naa tuku saayiŋ na, ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be m bala, n niŋ a be dookuwo ke kaŋ a yitandi. My heart is heavy today. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n niyo be kuliyaariŋ baake, walla n keta moo ti miŋ ye a loŋ ko n sunuta bii, President Barrow ye a yitandi. Major Kamara, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta n diŋo le mu. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo meŋ ke, n nene maŋ taa ɲina la a la. Nte niŋ n na dimbaayaa, m mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be faama la a la baake, tumoo meŋ na a ye a la dookuwo baŋ bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. President Barrow a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee waatoo bee la, kuu kendoo ka a faŋo yitandi le. Anduŋ wo ɲaama a naata duwaa, ate ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ka a tanka, soojaroo walla gendarmeroo miŋ ye a loŋ ko wo le be a bala, ko siniŋ saamoo a be duwaa la a ye, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye fanaa a ye, tumoo meŋ na a ye ɲiŋ dookuu kendoo ke jaŋ ye a yitandi. A la kuma kalimoolu to, meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo, Secretary to the Cabinet, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Alieu Njie ti, a ko Major Kamara, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ dii Gambia la, anduŋ wo ɲaama a la dookuwo bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a ke niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko dookuu noo a ye wo le yitandi, ka tambi niŋ tankoo sabatindoo la, président la karoo la, aniŋ a la dimbaayaa moolu bee a yitandi. He also commensurate, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke professionalism la miŋ ye a loŋ ko wo le mu dookuu noo ti. Taamanseeri kendoo a ye wo le yitandi a la dookuwo la karoo la, aniŋ daajikoo niŋ buuɲaa, waatoo bee la a ka tara wo le to ye a yitandi. Tumoo meŋ na ate fanaŋ be buuɲaa murundi kaŋ President Adama Barrow kaŋ, meŋ kontaanita a la kuwo la, a ye bankoo la buuɲaa baa dii a la, meŋ ye a loŋ ko mu jarandiroo le ti. Major Kamara fanaŋ, a ye President Adama Barrow tentu, a ye a jayi. Loodulaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo ka a ɲaama. Anduŋ a ko a niŋ président la ɲiŋ taroo ɲoo kaŋ, feŋ jamaa le bi jee, meŋ ye a loŋ loŋ ko a ye wo le karaŋ President Adama Barrow bulu. Ɲiŋ ɲaama a ye President Adama Barrow a tentu, a jayi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A ye loodulaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa tumoo meŋ na a be a la dookuwo ke kaŋ, puru ka a sooneyandi a ye, i ye a yitandi i ko moolu mennu maabeeta jee, cabinet ministerolu bi jee, mansakundaa la kunuŋ kumbaalu fanaŋ bi jee, i ye a yitandi. Bari presidentoo la moo meŋ ye a loŋ ko wo le faŋo ka presidentoo faŋo tankandi, i ko Senegalais le mu, anduŋ wo ɲaama faŋo a la dookuwo banta Gambia, a be see kaŋ a la bankoo ɲiŋ kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow, bankoo la buuɲaa baa, i ko a ye wo le dii a la tumoo meŋ na a ko a ye dookuu kendoo, a ye wo le ke a ye. President ko a sunuta baake a la seyoo la. President ko a sunuta. Ko a sunuta. Ko ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta la a diŋo, a ye a kanu baake, a ko a ye dookuwo fanaŋ a ye a noo. President, kunuŋ m be a juubee kaŋ, a la body language faŋo ka a yitandi ko a sunuta le. A be diyaamoo la bari a be sunuriŋ ne. A loŋ, aniŋ ɲiŋ na daloo meeta. Ko ka bo 27, moo si a fo sanji 7 i be dookuwo la, wala meŋ siyaata wo ti. A be a bala i be dookuwo la, sutiyaata a la baake. Bari ate fanaŋ ko a ye kuu jamaa le karaŋ president wo. Alamaa niŋ kayira be n na ka taa daameŋ, ŋa continue kibaaroolu la, biriŋ m bota wo to ŋa Voice newspaper cika, i la kibaari taalaa Mamadou Justice Darboe aniŋ Binta Jaiteh, itelu le ye ɲiŋ kibaaroo safee, i ko public relation officer meŋ ka diyaamu Gambia Pharmaceutical Association, wala pharmacyŋolu la kafoo meŋ be bankoo kaŋ, meŋ ka diyaamu i tooyaa la. Mister Mahawa Njie, a diyaamuta, a ye dandaraaroo dii, a ko niŋ kuwolu be laariŋ ɲaameŋ saayiŋ booroo la karoo la bankoo kaŋ, niŋ a maŋ faliŋ, a ka munta boori kuu koleyaa be Gambia taki la de, moolu te booroo soto la, a ye a yitandi kibaaroo to. Currently, ko saayiŋ teŋ faŋ, niŋ i ye a juubee, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu sartoo ti ka booroo dundi naŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata, anduŋ a ye a fo faŋ, a ko m be ɲiŋ diyaamoo meŋ na teŋ saayiŋ teŋ, boori jamaa le be Banjul International Airport, aniŋ Gambia mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaa ti. A ko i ye i buloo laa a kaŋ walla i maŋ soŋ a ye tambi foloo, a ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a quarantine, walla a be maabooriŋ jee, bari daliiloo meŋ ye a saabu faŋ, i ko sartoolu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo timmandi la, puru i ye booroolu ɲiŋ bula i ye duŋ marché to, meŋ mu registrationoo ti, a ko booroolu ɲiŋ ɲanta register la le, meŋ mu medicinoolu ti janniŋ i be duŋ na bankoo kaŋ. Wo ye a tinna faŋ, boori jamaa be seaport, wo lemu Gambia Ports Authority, aniŋ Banjul International Airport, i maŋ duŋ noo bankoo kaŋ, a yitandi. Mahawa biriŋ ate be diyaamu kaŋ, a ko niŋ kuwolu continueta teŋ, a ka munta Gambia be fo la booroo la de, boori kuu koleyaa be Gambia taki la, a yitandi. Medicine Control Agency, koomanto faŋ, a ka munta i ye directive dii la, miŋ ye a loŋ ko be dendiŋ boori naatilaalu la, mennu ka booroo dundi bankoo kaŋ. I ye a fo i ye faŋ, mennu be booroo dundi la bankoo kaŋ jaŋ saayiŋ, fo i ye a register, anduŋ a ka ke nuŋ ɲaameŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu listing ti. I ko saayiŋ i be i koo dii la wo la de, a ka munta registration wo le be soto la bankoo kaŋ jaŋ, wo ye a tinna faŋ koleyaa kuwolu be taki kaŋ, ka booroo dundi bankoo kaŋ, i ye a yitandi. This directive was given shortly after the unveiling of the AKI Commission. I ko ɲiŋ kaŋo, a ye a dii la waatoo sutuŋ doroŋ, biriŋ ɲiŋ Commission of Inquiry, miŋ ye a loŋ ko loŋ kisisiri kafoo ti, mennu ye juubeeroo ke dindiŋolu la saayaa la bankoo kaŋ. I ko a ka munta i ye ɲiŋ kaŋo dii anduŋ waati sutuŋ doroŋ, wo ye a tinna faŋ doolu bi jee, wolu ye booroo dundi naŋ walla i ye booroo order naŋ ne fo ka paree ka duŋ bankoo kaŋ. Bari biriŋ a naata, a ka munta wolu ye ŋataŋo soto, a be booroolu be duŋ na daameŋ to, meŋ mu airportoo ti aniŋ seaport, i ye a yitandi. On that thing, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ wo la, a be diyaamoo kaŋ ka a seneyandi. A ko Gambia de, niŋ i ye a juubee, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ registrationoo la, wo be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye communicationoo ɲiŋ walla i ye itelu kibaari waatoo meŋ na, waatoo ɲiŋ sutiyaata baake, Mahawa ye a yitandi. A ko anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ be ke la koleyaa kuwolu ti itelu ye miŋ ye a loŋ ko itelu le ka booroo dundi. Ɲiŋ Mahawa, i ko ate le fanaŋ mu administrator ti, walla ka meŋ ka kuwolu kumbeŋ ɲoo kaŋ, Stop Step Pharmacy, meŋ be a loŋ ko a be bankoo kaŋ jaŋ, a ye ɲiŋ kumakaŋo fo Voice newspaper ye, i ye a yitandi. Probably this might be the reason why some people has already imported. I ko ɲiŋ si ke noo daliiloo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, doolu miŋ ye a loŋ ko wolu le booroo dundi naŋ fo ka paree, i ye ŋataŋo soto, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ registration kuwo ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko problemoo lemu, wo ye a tinna faŋ doolu bi jee hani saayiŋ i la booroolu be airport, doolu be seaport, i maŋ duŋ noo naŋ bari kumakaŋo futata i ma, i tardee wo kono, i ye a yitandi. So they would be quarantined according to the communication officer. I ko ɲinnu be taŋ booroolu ɲiŋ, i be muta la jee le foloo ka tara maaboo kono foloo, janniŋ registration kuwo ɲiŋ be bo la ŋataŋo kono, janniŋ kuu be a tiiloo la foloo, i ye a yitandi. Gambia Pharmaceutical Association, i la diyaamulaa hani saayiŋ wo le be kuwolu seneyandi kaŋ. I ko waatoo la, kuwolu be nuŋ ɲaameŋ, ka booroo dundi bankoo kaŋ jaŋ, a ka munta listing ne mu doroŋ, $25 i be wo le joo la, i ye a list, i ye a dundi. Bari saayiŋ de a ka munta, ɲiŋ listing ɲiŋ, i naata a cancel walla ka a buruka, anduŋ i niŋ kuma kutoo naata, miŋ ye a loŋ ko registrationoo ti, i ye a yitandi. Listing was said not to be in the act probably. I ko niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ listing miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jee, i ko waatoo niŋ i ye a juubee faŋ, a si ke noo wo maŋ tara act ɲiŋ kono, misaaloo kamma. Bari booroolu niŋ kuu koteŋolu dundi ɲaa teŋ, a ko bankoo doolu miŋ ye a loŋ ko wo lemu SRA country doolu bankoolu ti. Wolu niŋ i ye a juubee, i la regulationoo miŋ ye a loŋ ko wo lemu i la luwaalu ti, meŋ ɲiŋ kuwolu fudi, a ka munta a niŋ banku doolu maŋ kiliŋ, i ye a yitandi. Njie hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ kuwolu la, a ko niŋ i ye a juubee, a ye itelu bula diboo kono de, mansakundaa ye sinfaa meŋ taa teŋ, a ka munta, a ye kuwolu tardendi le, le, bari niŋ i ye a juubee, i ye a loŋ i ye kuwolu tariyandi le, bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ye meŋ fo tele nuŋ aniŋ kuwolu naata finti ɲaameŋ, a jamfata ɲoo la, a ye a yitandi. We were told that at the end of the year, i ko niŋ i ye meŋ fo tele, wo le mu ɲiŋ saŋo bandulaa ma faŋ, waatoo le ɲiŋ listing i be a buruka la walla a be baŋ na, i be kuu kutoolu naa fele meŋ registration ti. Bari a ka munta waati suruŋ doroŋ, i naata finti naŋ i niŋ kuu kutoo, miŋ ye a loŋ ko i ko i ye ko, saayiŋ listing faŋo ŋa a buruka le de, saayiŋ registration wo le be ke la, anduŋ wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye bataa kuwolu naa fee. Bari itelu be miira kaŋ ko niŋ saŋo banta le mu, wo le ɲiŋ 2023 ti, niŋ a banta le mu kuu kutoolu be daamuta la, bari mansakundaa biriŋ AKI report fintita, itelu niŋ ɲiŋ kuu kutoo fanaŋ naata koteke, wo ye a tinna faŋ tardewo be soto kaŋ, a ye a yitandi. And to tell you, registration of a product coming from European country is almost impossible. A ko puru ka a fo i ye a ye seneyaa, niŋ i ko ɲiŋ registration o mansakundaa ka meŋ fo teŋ, booroolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le ka bo naŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ, UK be wo le kono meŋ mu United Kingdom ti, walla America bankoolu kaŋ, a ka munta moo si a fo noo a te ke noo la, bari niŋ i ye a juubee faŋ ka kuwo sutandi i ye, a te ke noo la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, importerlu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka booroo dundi naŋ, minnu ye a loŋ ko wo be Gambia jaŋ, wolu ka meŋ naa fee booroo ɲiŋ daŋo ka dooyaa, niŋ i ko wolu ye a register, a ka munta i be meŋ kaniŋ na i bulu, moo te wo naati noo la de. Bari niŋ i ye a juubee, Gambia la moo maŋ siyaa, niŋ i ye wo booroo dooyaata ɲaa wo ɲaa, a ka munta i be butol 10000 walla 13000, i be wo taa la le. Anduŋ jamaa bi jee niŋ i ye wo naa fee ɲiŋ bankoo kaŋ, a be expire la le faŋ, janniŋ a be baŋ na. Wo kamma la, Gambia moo maŋ siyaa, niŋ i ko i be registration o dundi la, moo si a fo noo faŋ, a ka munta tubaabuduu le mu baŋ, America, n si a fo i ye noo ko wo te possible la noo, bari Gambianoolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu pharmaceutical company ti, i ka mennu naa fee ɲiŋ bankoo kaŋ, a daŋo dooyaata baake, a ye a yitandi. A ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋ jamaa le fo, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ boori dundiɲaa la bankoo kaŋ. Bari a ye a yitandi kibaari taalaa la. A ko a ye ko de, kuwolu be laariŋ ɲaameŋ niŋ a continueta wo ɲaama, boori kuu koleyaa be Gambia maa la de, a ye a yitandi kibaari taalaa la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la weekendoo ɲiŋ kono ka tambi niŋ Gambia mansakundaa la diyaamudaa la meŋ mu Mister Ibrahima Sankareh ti, a keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kankulaaroo ke, ko kafoo walantuma company miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Albirek ti aniŋ fanaŋ Neymar Construction miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu be Turkey le. I ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kambeŋo dunta i niŋ Gambia Ports Authority teema. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i be dookuwo ke la walla i be buloo duŋ na ɲoo bulu. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ i be dookuwo ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko faŋ wo be tara la dendiŋ meŋ na wo le, ka ate ɲiŋ pooroo ɲiŋ, ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka a konoo fanundi, aniŋ fanaŋ ka poori kutoo, ka a loo dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu saaɲaŋ ti. I ko ɲiŋ mu simfaaɲaa le ti miŋ ye a loŋ ko a be lafaaroo ke la baake, puru ka a je ko de, bataalu miŋ ye a loŋ ko moolu ka wolu le soto ate ɲiŋ pooroo to, wolu be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be talaa la baake. Pooroo to a ka munta moolu ka loo ɲoo nooma ɲaameŋ, tubaaboolu ka meŋ kumandi congestion na, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be wo tiɲaa la baake, walla a be wo talaa la baake, anduŋ a be barakoo naa fee la naŋ safaaroo faŋo la karoo la le. Tumoo miŋ ye a loŋ ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ koomanto, i ye a yitandi ko a be daliiloolu kono. Niŋ i ye a je faŋ safaarilaa doolu bi jee, i ka i la feŋolu daa kafu bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a be dendiŋ meŋ na wo le mu ka a fo ko de jamaalu bi jee mennu ka kulumbaalu mennu ka naa naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, janniŋ i be sembe la, i ka mee looriŋ na jiyo kono baake. Anduŋ i la loo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a buka ke kenseŋ ti. I fanaŋ ka feŋ ne joo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ mennu ka safaaroo ke, wolu fanaŋ ka naa wo laa feŋolu daa le kaŋ. Meŋ ka a koleyandi baake, meŋ ka a saabu feŋolu daa ka koleyaa bankoo ɲiŋ kaŋ. Ɲiŋ simfaaɲaa miŋ ye a loŋ ko mansakundaa lafita ka a taa, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be talaaroo ke la baake dunoo la miŋ ye a loŋ ko wo le be pooroo ɲiŋ kaŋ. Bari tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ mansakundaa ka tambi niŋ i la diyaamudaa la i ye ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ ke, meŋ ye a loŋ ko faŋ a mu nuŋ UNDP la retired staff ti, diplomat miŋ aniŋ fanaŋ development economist miŋ ye a loŋ ko wo le Mister Larry Ceesay. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye suula daa doolu soto, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kambeŋo la. Gambia Ports Authority aniŋ ate ɲiŋ Turkey company fuloolu ɲiŋ i be duŋ kambeŋ kono aniŋ company koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka a kumandi meŋ na wo le special purpose vehicle ti. Ɲiŋ mu kumakaŋolu ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ company jamaalu la kafoo ɲoo kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko kiliŋ be tara la jee meŋ ye a loŋ ko i be tara la wo le koto, anduŋ a be buloo soto la i la taamandiriɲaa la. Bari ŋa diyaamu Mister Ceesay, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7. Hello? I niŋ baara, abaraka baake ŋa i soto programme to ɲaameŋ, Mister Ceesay. Ok, abaraka. Good. Alhamdulillah. A ka munta, mansakundaa ye yitandiroo ke miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ public private partnership la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu fayee bundaa aniŋ jamaa bundaa ye buloo duŋ ɲoo bulu, meŋ be dendiŋ dookuwo la karoo la, anduŋ i be lafi la puru ka pooroo ɲiŋ konoo fanundi, walla ka a lafaa, anduŋ wo ɲaama fanaŋ ka poori kutoo londi, miŋ ye a loŋ ko be tara la saaɲaŋ ne. I ye a yitandi ko ɲiŋ dookuwolu bee be taa la ɲoo la le, kari 24, a be wo le ke la puru a ye baŋ meŋ mu sanji 2 wuccoo ti. Tumoo meŋ na mansakundaa ɲiŋ kankulaa, ite ko hani sanji 2 kono ɲiŋ dookuwo ɲiŋ faŋo te ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be baŋ na, anduŋ i ye koroosiri koteŋolu yitandi. Muŋ ne mu i la sika daa ti, walla muŋ ne mu i la koroosiri daa ti meŋ be dendiŋ ɲiŋ kambeŋo la, ports be duŋ kaŋ meŋ kono, meŋ ye a loŋ ko i ko a be barakoo aniŋ taaɲaatoo naa fee la i la dookuu ɲaa to? Ibrahima, foloo, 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 m maŋ a miira na loi, bankoo ye loi soto meŋ ye a loŋ ko a ye public private partnership cover. Niŋ luwaa bi jee, nte maŋ a loŋ. Bari m maŋ ke lawyer ti fanaŋ. So maybe lawyer si moo woto faramfansindi moolu ye. Niŋ a ye a tara ko luwaa ti jee puru ka public private partnership ke. Niŋ i ye public private partnership ke, i be a ke kaŋ daliila jumaa le kaŋ? Bankoo la kodoo, i be wo le munundi kaŋ, ka literally ka samba ka auction. Yoo, public private partnership moolu ka a ke le, bari ka a ke daliiloo meŋ kaŋ, ka a tara luwaa koyoolu bi jee le, sambaɲaa koyoolu fanaŋ bi jee. Gambia duŋ ɲiŋ mansakundaa, i ka hawuji kuwolu koto le. I la hawujoo kuwolu koto, wo le ka nte niyo toora bankoo la kuwo to. Yoo, public private partnership, niŋ a tara ko luwaalu bi jee a seneyaata, a maŋ ɲaŋ na ke la problème ti. Bari i be ɲiŋ meŋ ke kaŋ, ka a fo ko i be port kutoo loo la Saaɲaŋ sanji 2. Ite, duniyaa daa wo daa, ite poroo loo la meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee si kaawa poroo ma, i ko i be wo loo la sanji 2. A te ke noo la. Yoo, ka ɲiŋ Port Authority fanaŋ ka a lease teŋ ka a dii ɲiŋ Turkish company la. A munta doroŋ ko ntolu la bankoo la naafulu bundaalu be wolu le be wanteeri kaŋ. Tubaaboolu ka a fo meŋ ko infrastructure bonds, mortgaging, concessioning, PPPs. Ɲinnu be wo doroŋ ne ke kaŋ, kodoo te bankoo kaŋ. So, niŋ i ye PPP ke, wo kodoo, i be wo le use la ka bankoo taama. Ɲaato, niŋ a ye a tara ko bankoo, moo doo naata ka bankoo mara. Wallahi, i be bankoo meŋ mara la, a be a tara bankoo broke le, kodi ti jee. A ka munta, i ye a yitandi ka a fo faŋ a ka munta ɲiŋ kambeŋolu ɲinnu maŋ ke kuu kuta ti. Niŋ i taata bankoolu ɲiŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le joko Mauritania, i la pooroolu be wolu le ɲaama. Aniŋ banku doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko moo finduu jaŋ, mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ simpaaɲaa kiliŋolu taa. Bayiri i ka meŋ fo wo le mansakundaa buka safaaroo ke noo. Niŋ i ye i daa bula jee, fariya bundaalu la taa, walla ka dookuwo ke noo baake, ka tambi ɲiŋ mansakundaa la. Anduŋ pooroo ɲiŋ na kuwo ɲiŋ, ŋataŋo meeta jee baake, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ko kenoo maŋ soto, jee ka congest baake le, wala a ka munta moolu ka meŋ looriŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ ye a saabu faŋ, a la kuwolu jinti domandiŋ. Puru ka wo yuruwandi, wala ka a samba ɲaato niŋ mansakundaa maŋ kodoo soto, i niŋ fariya bundaalu ye buloo duŋ ɲoo bulu, puru ka wo ke. I ye a miira nuŋ ko fo ɲiŋ maŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo, a maŋ ke kuu kuta ti? Muŋ ne ye a tinna ite be a je kaŋ ko a ka munta mansakundaa feŋ ne maŋ tara jee? A maŋ ke kuu kuta ti. Niŋ i ye a je i maŋ pooroo ɲiŋ loo noo, kabiriŋ i ye planoolu ke, kodoo le ti jee. Yoo, i be ɲiŋ meŋ ke kaŋ, i be kodi feeyaariŋo, i be wo le soto kaŋ. Bari niŋ i ye wo kodi feeyaariŋo soto, i ko i be moolu la pootoo luwaasi la moo ma sanji 25. Wo sanji 25 kono, kodoo meŋ be finti la wo pooroo la luwaasoo kono, moo maŋ a loŋ, itolu le ye a loŋ. Wo le naa nte ka dulaa fo la ɲiŋ mansakundaa ye ko, ali kontaraakoolu bondi moolu ye. Niŋ a tara ko ali maŋ tara feŋ nukuŋ na moolu ma, ali kontaraatoo bondi. Niŋ ali ye kontaraatoo bondi, moolu ye a je. Tuma doo be a to, ntolu doolu meŋ ka diyaamu, n te diyaamu la. Bari niŋ i ye a je m be diyaamu la, m maŋ kontaraakoolu je, i buka feŋ fo moolu ye, i ka loo le doroŋ i ko ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Bari i ye a miira mansakundaa be wo ke la puru ka i la kontaraalu bondi ka a janjandi ɲoo la, bayiri a maŋ ke ite dammaa ti, i niŋ kompaɲi le be buloo duŋ na ɲoo bulu, aniŋ wo le ɲanta wo soto la puru ka i la kulloo doolu be jee ka wolu maabo, puru ka wo janjandi in the public space. I ye a miira a te silaŋ daa la la wo kompaɲiolu kaŋ mennu mu private entity le ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu le be dookuwo la? No, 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 Mister Jarra, ali kana a fo moolu ye ko privacy le bi jee. Bankoo la kodoo maŋ ɲaŋ na ke la privacy issue ti. Niŋ a tara ko feŋ ti jee i be meŋ maabo kaŋ, i ye kontaraakoo bondi moolu ye. Walla niŋ i te kontaraakoo bondi la moolu ye, i ye finti banku diŋolu kaŋ, i niŋ i ye kacaa, i ko m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke kaŋ. Atolu ye muŋ ne fo jee? Bari ite ye loo doroŋ i ka a fo moolu ye ko ŋa kontaraakoo sign, n te a bondi noo la, kaatu m maŋ lafi n niŋ company meŋ ye kontaraakoo sign, a ye fenke soto n na, a ye sikoo soto n na. Wo buka ke noo. Secondly, i ka meŋ fo teŋ banku doolu ka a ke. No, bankoolu buka ke wo ɲaa ko Gambia ɲaameŋ. Banku kiliŋ nte ŋa wo le loŋ n na West Africa kono, meŋ ye ɲiŋ PPP ke. Bari hani wo banku diŋolu maŋ soŋ. Wo le mu Alpha Condé. Kabiriŋ a la third term win, a lafita Conakry port lease la le. Guinéenkoolu maŋ soŋ, i ye a stop. Ghana be a kaŋ ne, coocoo be kuma kaŋ jee saayiŋ. So, Nte maŋ Africa bankoo je meŋ ye a loŋ ko i ka PPP ke i la business raŋo ti. A maŋ ɲaŋ na ke la business raŋo. Niŋ i be ɲiŋ siifaa ke la, i ka a ke le doroŋ because wo ŋataŋo meŋ be i to wo dulaa, i lafita wo ŋataŋo le ye bondi. Bari niŋ wo ŋataŋo fanaŋ be bondi la, muŋ ne ye a tinna liisoo be ke la 25 years, sanji 25 ti? Muŋ ne a te ke la sanji 5 ti? O ye kontarakoo sign ka a fo ko m be a ke la sanji 5 le ti, niŋ wo sanji 5 banta ŋa a jiibee, niŋ n si a yiriwandi noo ŋa a yiriwandi, niŋ n si a buruka noo ŋa a buruka. Transparency te ɲiŋ government to, accountability ti jee, wo le ne ka ɲiŋ kuwolu ke. Nte be meŋ nooma, Mister Jarra, bankoo la fondinkewolu, atolu, ali la future ɲiŋ, i be wolu le mortgage kaŋ. Ali kana soŋ wo ye ke politique o. Nte maŋ ɲiŋ ke ko politique kuu kamma, ŋa a fo ɲiŋ ne kamma, diŋolu be m bulu le, wolu fanaŋ be diŋolu soto la niŋ Ala sonta. N ɲanta bankoo tu la i bulu ɲaameŋ, wo le mu n na problème. A maŋ ke politique. Bon, na Mansakunda, i keta moolu, bayiri a ka bunta ka meŋ fo. Are you suggesting ko i be ɲiŋ kuwo le la in competition kaŋ meŋ mu dookuwo la karoo ti? Bayiri wala dookuwo la kuwo la, wala naa ka a fo la ka ɲaataa a baataa ke kuwo la. Muŋ ne ye a tinna niŋ i ye simfa ɲaataa ba kaŋ ko koro kuwolu koto wala ka ɲaama? Moolu le bi jee mennu maŋ dookuwo noo ba wala muŋ ne mu problème? Of course. Ka diyaamu kenseŋo. Niŋ i ye a je n ka diyaamu corruption kuwo la. Port Authority corruption o meŋ bi jee, muŋ na atolu ye wo loŋ ne baŋ? Okay, a fo n ɲe. National, no, no, national, journalist le mu a ti, ali research ke. National Audit Office ye ke le ko, unit 1 authority, million dollars. Wo le mankita. Wo mu unit 1 ne ti. Authority faŋo ni tiɲaaroo meŋ bi jee moolu be a je la. Ferry services. Sanji joli koomanto, ŋa a miira sanji 3 koomanto, i ko i be ferry masiŋ jooraŋ kutoolu le saŋ na moolu. Wo fanaŋ 300 million. Ferry masiŋ kutoolu santa le baŋ, ferry kutoolu santa le baŋ? I maŋ saŋ. So competency bi jee le, honesty bi jee, professionalism fanaŋ bi jee. Critics olu fanaŋ ko, ite waati wo waati niŋ Mansakunda ye kuu ke doroŋ fo i ye finti i ye i jalayi. Hani i ye kuu kendoo ke, i buka i buloo kosu i ye. I ko koomanto faŋ i ye taamoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu foreign travel ti, i ye a toŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. I be moolu le kono mennu ye a loŋ ko i ko Mansakunda bankrupt le. Finance minister fintita a ye i la wo kuwo bayi, a ko tooɲaa ti jee. N ko, ali a fo finance minister ye a la dookuwo ke, a ye nte tu jee dukariŋ. Nte, i ka koronto le. Niŋ a tara ko wo travel ban, niŋ a tara ko a beteyaata, kootoolu ka a beteyandi ɲaameŋ, nte le foloo be buloo kosi la i ye. Bari travel ban ɲiŋ, line fula le bi jee, ali ali hakiloo tu wo line fuloo to. Wo le mu jumaa ti? Wo line fuloo, wo le mu ɲiŋ ti ko, taamoo, travel maŋ ɲaŋ na ke la, meŋ ye a loŋ ko, travel mennu ɲanta ke la, banta bankoolu mennu ka m maakoyi, niŋ i be na moolu samba la meeting to, i be dépense bee joo la, wo travel siifaa si ke. Kodi? Wo is excellent. Moolu ka wo ke le. Nte ŋa wo to applaud le. Bari ŋa problème o soto daameŋ, ka a fo ko statutory meetings. Statutory meeting jolu le ka soto? Gambia ka statutory meeting jolu le soto? Jumaa le ye wo loŋ? Bari ko, meeting ɲiŋ fo Gambia la maabewo jee niŋ a tara compulsory, wo le mu ko, Gambia ɲanta taa la jee le by force. I ko fo wo ye taa jee. Haa, bari m be meŋ ma, wo by force meeting olu jolu le mu? Ok. I ye a loŋ i maŋ wo fo moolu ye. Wo le ye a tinna moolu be wo le use la as a loophole ka travel. Because i maŋ jee fo moolu ye. Otherwise, travel ban ɲiŋ, it's long overdue. And nte ɲanta taa la nuŋ UDP bantaba bii, bari ŋa saŋo le soto, m maŋ taa noo. Bari n lafita nuŋ niŋ n taata jee, ŋa a fo ko, we applaud President Barrow for taking this step. Bari the step needs to be tightened. The screws need to be tightened so that loophole kana soto jee, moolu si meŋ use ka taama. Bari ite ko government bankrupt le, wo le mu kodi ti jee? Haa, kodi ti jee, wo le ye a tinna i ye travel ban ke di. So, Mr. Ceesay, niŋ i naata a jiibee, meŋ be dendiŋ ɲiŋ PPP la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ate ɲiŋ kambeŋolu ti, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa niŋ fayee bundaalu ka meŋ ke. Ka tambi ɲiŋ minister la meŋ ka jiibeeroo ke dookuwo la karoo la. Ali la fahaamuroo, a la kumakaŋo ɲiŋ ti, wo ye a yitandi ko ɲiŋ finance minister, meŋ mu Seedy Keita ti, ɲiŋ ne be ke la a la simpaaɲaalu ti, a be mennu taa la, puru ka falindiroo naa fee naŋ, ka munta dookuu bundaalu la karoo la, sako mennu ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ state owned enterprise wolu ti, puru i niŋ fayee bundaalu ka i buloo duŋ ɲoo bulu, i be a je la taaɲaatoo si soto. Muŋ ne mu silandaa ti wo karoo ɲiŋ na, niŋ a tara nuŋ ko wo le be ke la a la loodulaa ti falindiroolu to miŋ ye a loŋ ko a ka a be wolu le ke kaŋ, fankoo la taamandiri ɲaa to? N ko, Mr. Jarra. Yeah. Tubaaboolu ka a fo, we are dancing around the issue. Okay. The issue is that kodi te bankoo bulu. Because kodi te bankoo bulu, they want to asset recycle all the state parastatals. Niŋ i lafita, n si listoo dii i la, ali ye ali hakiloo tu jee, i be jumaalu le asset recycle la, aniŋ i be jumaalu le tu la jee. But most of the time, ɲinnu mu long term feŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu mu long term contract wolu le ti. Return ɲiŋ jamaa bi jee, a ka sanji yirika jamaa le taa janniŋ a bi taa. Mansakundaa meŋ bankrupt, wolu be need la short term contract le la, puru ka yield soto within a short span, not in the long run, isn't? But that's where ali ka mistake ke. Because niŋ contract sign ta, you make sure that a certain advance payment is made for them. Okay. If that advance payment is made, you use that to run your country or to run your business. Listen, nte maŋ n jaakali n na ɲiŋ moolu la kuwo to. Jumaa ɲolu le mu i la moolu ti? N ko n na ɲiŋ moolu, mansakundaankoolu. Okay. Maŋ n jaakali i la kuwo to. I ɲanta findi la le ka tooɲaa fo moolu ye. I ye n na kumoo moyi le? Okay. Niŋ i ye tooɲaa fo moolu ye, ntolu doolu ka kumoolu doolu fo n te i fo la. Nte moolu maŋ n loŋ diyaamu kuu to. Niŋ i ye a je n be diyaamu kaŋ, diyaamu waatoo le siita. Okay. Banko, we are in trouble. If you go back a few months ago, Minister maŋ taa Parliament, a ye 800 million dalasi kaniŋ as a supplementary allocation, yeah, appropriation, puru ka Bata Harding Road complete. Yeah. Muŋ ne ye a tinna a be wo ke la? Because kodi ti jee. A ko i ɲanta yuruwaa doolu le ke la siloo kaŋ. No, bari kodi ti jee. Niŋ i be projecto plan la, i be a prepare la kendeke, i ka a budget le. Niŋ i ye a budget, i ye taa Parliament, i ye kodoo dii i la. Niŋ i maŋ a budget kuu, wo le ne i ka muru naŋ, i ka tu muru la naŋ ka supplementary appropriation ke. As we are talking, janniŋ saayiŋ niŋ September, October, i be supplementary appropriation ɲininkaa la, because kodi ti jee. Really? Now, but the minister in his interview with West Coast, aniŋ West Coast la interview, a ye meŋ fo, a ko a la balance wala mansakundaa la kontoo to, kodoo meŋ bi jee, a be samba noo la fo janniŋ saŋo bandulaa. Niŋ ite ko mansakundaa niŋ supplementary appropriation, wala i bi taa depitewolu yaa, i ye i kani ko i ye ali dépense wolu lafaa n ɲe. A si moo jaahali baake. Minister ko kodoo be i bulu. Minister le ye a loŋ fo kodoo be i bulu, fo kodoo te i bulu. Nte la miiraloo, n ka wo le fo. Okay. Aniŋ n na jeeroo. Aniŋ banku doolu ka kuwolu ke ɲaameŋ. N ka wolu le lafaa ɲoo kaŋ, n ŋa 1 plus 1 ke, n ŋa 2 soto. I ye a moyi? Okay. Minister le ye a loŋ kodoo meŋ be fonkoo kono. Bari, wo bee diyaamu kenseŋolu le. Niŋ a waatoo siita, ŋa a jiibee fo i be supplementary budget ɲininkaa la, fo i te a ɲininkaa la. Because niŋ i ye supplementary budget ɲininkaa, it means kodoo te government bulu. Niŋ kodoo te government bulu, i ka taa central bank le, central bank ye kodoo dii i la. Niŋ central bank ye kodoo dii i la, wolu ka wo kodoo ke muŋ ne ti? I ka a turn le, i ye a ke bonds ti, walla other treasury bill. So bankoo te taama noo la wo ɲaa ke. Niŋ i ye budgetoo ke, ŋa budget discipline soto. Budget discipline niŋ a sotota, i buka taa Parliament every time, every year. Siiɲaa fula walla siiɲaa kiliŋ walla siiɲaa fula, i be supplementary ɲininkaa. Supplementary foloo wo ɲininkaata le, n be fulanjaŋo le, fulanjaŋo bi naa. All right. Mr. Larry Ceesay, n be diyaamu kaŋ wo le, retired UNDP diplomat and development economist, wo le mu a ti, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, Gambia mansakundaa la simpaa ɲaalu to i be meŋ taa kaŋ, tumoo miŋ ye a loŋ ko i ka kambeŋolu siiɲaa, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ jamaa bundaa la aniŋ fayee bundaa, puru i ye i buloo duŋ ɲoo bulu, i ye dookuwo ke, tumoo meŋ na i ye a kankulaa ko Gambia Ports Authority niŋ bundaa fula bee buloo duŋ na ɲoo bulu, bundaa koteŋolu fanaŋ be tara la jee, miŋ ye a loŋ ko i be pooroo ɲiŋ lafaa la, bari i be poori kutoo fanaŋ loo la saaɲaŋ. Kari 24, miŋ ye a loŋ ko mu sanji 2 wucoolu ti, i ko kuwolu bee bi taa ɲoo la le, bari wo ɲaama faŋ Ceesay be a fo kaŋ a ko, sanji 2, pooroo, ite wo loo la pooroo loo la sanji 2, meŋ be moolu kaawandi la. N be moolu kawandi la, biriŋ n bota wo interview to, ŋa kayitoolu fanaŋ cika, Foroyaa be n buloo kono, i la kibaari taalaa AM wo le ye a safee ko Pateh Bah, miŋ ye a loŋ ko senelaa le mu a ti, a bota saatewo doo to i ka a fo meŋ ko Buduk Ɲaanija. A ye a ɲaakuyaa, a maŋ kontaani seefoo Dawda York la kuwo la, a ka jikoo meŋ treat i la, ate niŋ a la dimbaalu meŋ be wo dundaa to. A fo faŋ, a ko niŋ food aid walla maakoyiroo naata domoroo la karoo la wo tundoo la, a ko seefoo buka feŋ dii ate la, a niŋ a la dimbaalu, mennu ye a loŋ ko i be wo saatewolu to Buduk Ɲaanija, a ye a yitandi. Pateh a ye ɲiŋ aniŋ kuma kotoŋolu fo, a fo faŋ, a ko ɲiŋ kari 6 walla bota wo le kono, a ko siiɲaa 6, i be domori feŋolu naafee la wo saatewo to pour ka a talaa saatee moolu bee teema, meŋ be Buduk Ɲaanija. A ko bari ate niŋ a la dimbaalu, hani seefoo maŋ hani kiliŋ dii itelu la jee, miŋ ye a loŋ ko wo le mu domori feŋo ti, a ye a yitandi. We cannot live in this village like this. Ntelu te sabati noo la, walla n te baluu noo la ɲiŋ saatewo to ɲiŋ jikoo kono, walla ɲiŋ alihaaloo ɲaama, n be meŋ kono teŋ, a ye a yitandi. Pateh hani saa be diyaamu kaŋ. A ko seefoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Dawda York ti, ate niŋ a la dimbaalu, ate maŋ a loŋ itelu ye meŋ ke ɲiŋ seefoo la. A ko bari, i ye a loŋ de, walla kuu doo miŋ ye a loŋ ko a ye wo kalamuta, a ka munta kene kuu porobuleemoo, a dunta ate la wuluulaalu niŋ ɲiŋ seefoo teema. Biriŋ wo keta, ɲiŋ saŋolu meŋ bee tambita, seefoo ye a ɲaa la itelu kaŋ, a ye itelu kookundi niŋ a ye a tara wo le be dendiŋ munafaŋo la meŋ naata wo saatewo to, meŋ be Buduk Ɲaanija. A ka munta seefoo buka soŋ ka feŋ dii itelu la, a ka munta fatamfansi baa, a ka wo le dundi itelu niŋ saatee moolu teema, Pateh ye a yitandi. Seefoo discriminate against me and my family. Seefoo ye fatamfansoo walla a ye saatee moolu fisandi nte ti, niŋ n na family miŋ ye a loŋ ko ntelu be sabatiriŋ ɲiŋ saatewo to jaŋ. Anduŋ moo buka haaɲi ka diyaamu, bari moo maŋ haaɲi ɲiŋ seefoo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu seefoo Dawda York ti, meŋ be ɲiŋ saatewo to, a ye a yitandi. Ate hani saa be diyaamu kaŋ, a ko ate lom baŋ, a niŋ a la family lom baŋ, kookundi niŋ a tara maakoyiroo wo naata ɲiŋ saatewo to, meŋ be Buduk, a ka munta itelu ka i koodiyaa la le de. Bari seefoo buka soŋ ka itelu bula jee, a ye a yitandi. He accused the chief of allocating the donor food to everyone. A ko niŋ i ye a juubee, seefoo moo-moo-ndiŋ be saatewo to, a ka munafaŋo soto le, doolu bi jee faŋ, hani i maŋ tara ɲiŋ saatewo to, bari niŋ a tara seefoo la dimbaa moolu le mu, i maŋ tara i la saatewo faŋo to, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ Kombo jaŋ, wolu bee ka munafaŋo soto le, a ye a yitandi. In the last food distribution, a ko i ye domori feŋolu meŋ talaa nuŋ koomanto meŋ maŋ mee baake, seefoo a ka munta a ye domoroo dii saatee moolu bee la. Hani moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ a baadiŋolu le mu i ti, mennu maŋ tara Buduku saatewo kono, wolu faŋo ka naa le, seefoo ka domoroo dii i la. A niŋ ate niŋ a la dimbaalu, a ka munta seefoo buka feŋ dii i la, a ye a yitandi. He further said that when he asked the stepson of the chief, a ko biriŋ a ye seefoo, fo a kotomaa diŋo lom, fo a doomaa diŋo lom, biriŋ a ye wo ɲininkaa, miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo ka moolu too safee, a ka munta wo ye meŋ fo a ye, a ko a ye ko, i too maŋ tara nte bulu jaŋ de, toolu mennu diŋ na, mennu ɲanta ɲiŋ domori feŋo soto la, a ye a yitandi. When contact for the comment, kibaari taalaa ko biriŋ a ye seefoo kumandi, ka a ɲininkaa ɲiŋ tuumiroolu la, Pateh ye meŋ deŋ a kaŋo la teŋ, i ko seefoo diyaamuta de. Seefoo fanaŋ ye a fo a ye faŋ, a ko domori feŋo miŋ ye a loŋ ko a ka wo le talaa, a ko a niŋ a diyaata, niŋ meŋ diyaata a ye, ate be a dii la wo le la, bari domori feŋolu ɲiŋ bota ate faŋo le buloo kono, meŋ mu food aid ti, a ye a yitandi. The foods that were donated are mine. A ko n ka ɲiŋ feŋolu meŋ talaa teŋ, nte le taa mu, wo to meŋ diyaata n ye n be a dii la wo le la, i ko seefoo ye a fo ɲiŋ kamfaa baa kono, biriŋ a be kibaari taalaa jaabi la. This could mean that the chief are indeed deprived Pateh. A ko fo ɲiŋ kibaari taalaa naata ɲininkaaroo ke, a ko fo tooɲaa lom baŋ, Pateh tooɲaa tooɲaa, a ka ɲiŋ niŋ a la dimbaalu bali domoroo la le baŋ, a ka munta kibaari taalaa ɲininkaa. However, Pateh said the foods were donated by the philanthropists. Bari Pateh baranta seefoo la kumakaŋo la de, a ko ɲiŋ kumakaŋo meŋ seefoo ye a fo teŋ, a ka munta tooɲaa te jee de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ domori feŋolu, mennu ka a naafee saatewo to, wo lom philanthropy ti, miŋ ye a loŋ ko wolu le maakoyiraalu ti, wolu le ka a naafee, a maŋ ke seefoo faŋo taa ti, a ye a yitandi. A naata a lafaa jee, a ko ɲiŋ philanthropy miŋ ye a loŋ ko wolu le mu maakoyiraalu ti, niŋ i naata, a ka munta i ka domori feŋo ɲiŋ dii pour saatewo bee le la, bari seefoo ka a ɲaa laa ate kaŋ, ate niŋ a la dimbaa moolu, anduŋ Pateh maŋ kontaani de. A ko ate niŋ a la dimbaalu, i te baluu noo la ɲiŋ alihaaloo kono de, Buduku Ɲaanijaa, miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, a maŋ seefoo Dawda York, a maŋ a too diyaa de. Bari seefoo ye kibaari taalaa jaabi, a ko a ye ko, meŋ diyaata n ye n be a dii la wo le la, nte le taa mu domori feŋolu ɲiŋ ti, i ko seefoo ye a fo ɲiŋ kamfaa kono. A ka munta seefoo ko ate le ka domori feŋolu ɲiŋ, ate le ka wolu dii. Bari meŋ be a tuumi ka wo ko hani domori feŋo ka bo moo koteŋolu le bulu, a maŋ ke seefoo feŋo ti. A ka munta Pateh, ko Pateh le mu a too ti, Pateh Bah, a maŋ kontaani. A ko niŋ domori feŋo naata saatewo kono, seefoo buka ate danko a la dimbaalu. A ko a kalamuta, a la dimbaalu niŋ seefoo porobuleemoo soto land issue, kene kuwo, ko biriŋ wo to seefoo wo kinti itelu la. Ko kibaari taalaa ko Pateh kamfaata seefoo, biriŋ a be kibaari taalaa jaabi la, i ka a jaabi ɲiŋ kamfaa kono. A ka munta a jaabi kuma soto. Anndi ka tenteŋ kibaaroo la, government engages IMF to unravel corruption. Meŋ ye a safee wo lem Punch newspaper ti, wo le ye a bondi. Minister meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la fankoo la karoo la, Seedy Keita, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko Gambia la mansakundaa, i keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i niŋ kafoo ye ɲoo buloo duŋ ɲoo bulu, meŋ mu International Monetary Fund ti, meŋ mu IMF ti. Daameŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi la, naasidaalu be mintoo le, niŋ i naata nakariyaa niŋ tapaleyaa la karoo la, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la Gambia mansakundaa a maŋ mee baake. I keta dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye simpaaɲaa taa meŋ ye a loŋ ko a diyaata banku diŋolu ye baake, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ i ko niŋ i ye a jiibee kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota minister bulu, meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la naafuloo la aniŋ fankoo la karoo la, meŋ mu Seedy Keita ti. Tumoo meŋ na a niŋ West Coast Radio be interview la, i ko Minister Keita ye a fo le ko mansakundaa i be IMF kacaaɲooyaa kaŋ ne, ka a jiibee naasidaalu be mintoo le, puru ka wo funtaŋolu ɲiŋ soroŋ, meŋ be dendiŋ nakariyaa niŋ tapaleyaa la karoo la, a yitandi. A ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko IMF de ŋa i kacaaɲooyaa le puru i ye studies ke walla i ye karandiroo ke alhaaloolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Naasidaalu be mintoo le, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka nakariyaa niŋ tapaleyaa saabu. Malika miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem keeɲaalu ti meŋ be dendiŋ mansakundaa la taamandiriɲaa la. Public expenditure miŋ ye a loŋ ko wo lem jamaa la naafuloo ti, dépense ti, niŋ n be a dundi la, n be a dundi la fannaa kuŋ jumaalu le kunto. Anduŋ a ko wolu ye wo dookuwo ɲiŋ baŋ ne, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, a ko de ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko simpaaɲaa lem miŋ ye a loŋ ko IMF ye a ke le. Anduŋ i ye suuteeroolu dii mansakundaa la le. I be muŋ loodulaa siifaalu taa la, a yitandi. We are working very hard. Saayiŋ teŋ m be dookuwo ke kaŋ baake puru ka wo simpaaɲaalu, ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa i tambindi. Ka a je ko de ŋa jiibeeroo ke kuwolu bee la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. Ka a je ko de, IMF ye suuteeroolu mennu ke n ɲe, ŋa i tambindi, ŋa i taamandi, a yitandi. He asserted that the move is part of the government's reform. I ye a ko ɲiŋ simpaaɲaa a be mansakundaa la falindiroolu le kono, meŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke kaŋ, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee reform miŋ ye a loŋ ko wo lem falindiroo le, a be mansakundaa la miiraliyaalu le kono, i la loodulaalu le kono, puru ka a je ko de falindiroo ye ke bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ɲiŋ naata naŋ ne tumoo meŋ na President Adama Barrow, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye tondiroo ke taamoo la fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko saŋo be baŋ na, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, i ko ɲiŋ ye simpaaɲaa, i ye a yitandi ko Minister of Finance taamoo ye toŋ ne. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a maŋ ke dammaa mansakundaa la kuwo ti. Bari jamaa la kodoo ka duŋ kuwo daalu miŋ ye a loŋ ko i ka duŋ wolu le kono. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye taamoolu toŋ jee le, i ye a yitandi. President Adama Barrow, i ko a la mansakundaa, moo jamaalu bi jee ka i jiibee ko niŋ i naata nakariyaa niŋ tapaleyaa la karoo la, i la keloo puru ka a kele, i la katakuwo dooyaata jee la baake, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama i ko i be bundaa londi la, meŋ be corruptionoo, meŋ mu nakariyaa niŋ tapaleyaa ti, meŋ be a kele la bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari hani wo bee ɲaama, a ka munta hani bii, i be siŋo kuruntu ka a kaŋ ne. Anduŋ wo ɲaama loodulaa bambandiŋ maŋ soto a kuwo ɲiŋ to. Wo ɲaama de i ko niŋ i ye a jiibee, involving the International Monetary Fund, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wo le IMF ti. A ye ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo fo, ko i ye wolu kacaaɲooyaa le, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be ɲiŋ loodulaa taa la a kuwo ɲiŋ to. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko political commentator doolu bi jee. I ko de ɲiŋ ne step in the right direction de. Wala mansakundaa ɲiŋ simpaaɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wolu taa, a ka munta puru ka a fo IMF ye, ali karandiroo ke n ne wala ali bankoo ɲiŋ na dinkiraalu karaŋ. Lanfudaalu be daameŋ meŋ be dendiŋ nakariyaa niŋ tapaleyaa la karoo la. Ali a fo n ɲe ŋa loodulaa taa kuwo ɲiŋ to. I ko tumoo meŋ ne i ye wo ke, political commentator doolu ko ɲiŋ ne kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiiɲaata. Bari meŋ ye a loŋ ko mu macroeconomist le, meŋ mu Mamadou Sabally ti, ate ko hani de, Seedy Keita, meŋ mu minister ti meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, a ko a ye a faŋ nondi le. Aniŋ fanaŋ Gambia la mansakundaa, a ye a safee a la Facebook timeline o to. A ko niŋ i ye a jiibee, waati wo waati Seedy Keita naata diyaamuta, wo le minister ti meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, a ka nte la dookuwo sooneyandi n bulu le. Nte meŋ ye a loŋ ko faŋ nte le mu campaign manager ti UDP, a yitandi. Sabally be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko koomanto Seedy Keita sonta le ko mansakundaa nakariyaa niŋ tapaleyaa bi jee le. Bari niŋ i be a ke kaŋ i dammaa buka a ke. I niŋ fayee bundaalu le ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo ke, a yitandi. Saayiŋ koteke a borita. A taata IMF miŋ ye a loŋ ko wo le International Monetary Fund, ka a fo le ko ali m maakoyi, ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ lanfudaalu be mintoo le, puru ka nakariyaa niŋ tapaleyaa kele. A ko ɲiŋ mu keeɲaa le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tiliŋo ti, anduŋ a maŋ ɲaŋ ke la fanaŋ, a yitandi. A ko Seedy Keita a be jumaa le neenee kaŋ? Mansakundaa de, itelu faŋo la bataa daa miŋ ye a loŋ ko wo le nakariyaa niŋ tapaleyaa, niŋ i maŋ wo jaara noo, wala i maŋ wo makatoo bayi noo, muŋ ne ye a tinna hani bii i be siiriŋ jamaa la palaasoo to, niŋ a tara i maŋ nakariyaa niŋ tapaleyaa kele noo, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a diita i la puru i ye a ke, a yitandi. National security, meŋ mu bankoo la tankoo ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka a jiibee, wo le economic ti. National asset, meŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la feŋo ti, meŋ je ko Senegambia Bridge, mansakundaa ko i te a taamandi noo la, i taata i ye a tayi le. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ a ko niŋ i ye a jiibee, meŋ jawuyaata a bee ti meŋ mu nakariyaa niŋ tapaleyaa ti, mansakundaa ɲanta ka meŋ kele, saayiŋ fanaŋ i ko i te wo kele noo la. IMF, ali m maakoyi ŋa wo fanaŋ jiibee. A ko ɲiŋ kuwo niikuyaa warata le de. Mamadou Sabally ye a yitandi. Bari Sabally ko, waati wo waati minister Seedy Keita niŋ a diyaamuta, a ka ate la dookuwo le sooneyandi a bulu, ate meŋ mu campaign manager UDP. Bayiri a ko koomanto wo ye a fo le, a ko a ka munta itelu dammaa buka nakariyaa niŋ tapaleyaa ke. Niŋ i be a ke la, i niŋ jamaa la dookuu bundaalu, i niŋ wolu le ka a ke. Koteke a ko i ko IMF, ali ali maakoyi, ali ye elloolu yitandi n na, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ nakariyaa niŋ tapaleyaalu ka ke fannaa jumaa ɲolu le to. A ko niŋ a tara nuŋ ko mansakundaa ye dookuwo meŋ dii i la i maŋ a makatoo bayi noo, i ka muŋ ne sii wo ofisoo to? I ka muŋ ne sii wo ofisoo to? Biriŋ n bota jee ŋa point sika, ka munta, i ka a fo kafoo meŋ walla bundaa meŋ ko Global Peace Index, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka juubeeroo ke bankoolu meŋ ye a loŋ ko kayiroo be bankoolu mennu kaŋ duniyaa kono, saŋ wo saŋ i ka listoo meŋ fintindi. Ɲinaŋ taa fanaŋ fele a fintita de 2023. Anduŋ i ye yirikaroo ke, meŋ bi taa fo banku 100, banku 63, meŋ ye a loŋ ko independent state, bankoolu meŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ soto le, i be i faŋolu le bulu, i ye juubeeroo ke jee, banku jumaa ɲolu le kayiroo warata bankoolu bee ti duniyaa kono. Kisisiroo to i naata a tara faŋ, i ko Iceland, ate le mu the most peaceful country in the world. Ate le ye kayiroo soto bankoolu bee ti duniyaa kono. Bari Afrika kono jaŋ, biriŋ i ye juubeeroo ke, ko Mauritius, a ka munta ate le be bankoolu bee daŋ banku kayiroo la, Botswana be wo le nooma aniŋ Sierra Leone. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo lemu West Africa country bankoo doolu ti, bankoolu mennu be ko Nigeria, a ka munta wolu maŋ maabee listoo to de. I ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ bankoolu doolu meŋ ye a loŋ ko i be West Africa jaŋ, a ka munta tajiriyaa kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo lemu security challenge olu ti, meŋ mu tankoo la bundaa kuwolu ti, a ka munta a naasita ɲiŋ terrorism and banditry. Wo lemu ɲiŋ lanna tambilaalu aniŋ ɲiŋ bandiyolu meŋ ye a loŋ ko i ka criminelyaa kuwolu ke wo bankoolu kaŋ, a ka munta Nigeria be wolu kono, Nigeria maŋ maabee jee. I ko ɲiŋ lemu bankoolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ banku 15 Afrika kono meŋ ye a loŋ ko wolu le bankoolu bee ti, walla kayiroo be wo bankoolu le kaŋ ka tambi bankoolu bee la. Foloo foloo i ko Mauritius, meŋ be wolu nooma Botswana, meŋ be wolu nooma Sierra Leone, meŋ be wolu nooma Ghana, meŋ be wolu nooma Senegal, meŋ be wolu nooma Madagascar, meŋ be wolu nooma Namibia, meŋ be wolu nooma Gambia, na Gambia jaŋ, meŋ be wolu nooma Zambia, meŋ be wolu nooma Liberia, meŋ be wolu nooma Malawi, meŋ be wolu nooma Tunis, meŋ be wolu nooma Equatorial Guinea, meŋ be wolu nooma Angola, aniŋ meŋ be wolu nooma wo mu Morocco le ti. Wolu lemu banku 15 ti, meŋ mu first 15 countries Afrika jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le kayiroo siyaata bankoolu bee ti Afrika, i ye a yitandi i la index. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, religious leader called Sonko to end hunger strike. Standard wolu le ye a bondi, i be a bondi kaŋ waatoo meŋ na Standard, Senegal la bundaa i ka meŋ kumandi Digest la. I ko meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta diina ɲaatonkoo le mu a ti Senegal, anduŋ kantiyo lem. I ko a ye kumandiroo ke opposition ɲaatonkoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal, meŋ mu Ousmane Sonko ti. Ko balambaayaa miŋ ye a loŋ ko a be wo la, a buka soŋ domoroo la. Tubaaboolu ka a kumandi hunger strike la. I ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a daŋ, ate kalifoo be a yaamari kaŋ. Mo faŋ, wo naata naŋ ne, tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ moo jamaalu bi jee, i be kumandiroo ke kaŋ, ka a fo Sonko la jaati kendeyaa mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko a be jii kaŋ baake, tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko a maŋ soŋ domo. Kabiriŋ i ye a muta, i ye a yitandi. Mee ko Sonko niŋ i ye a jiibee, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be detoo kono. Tumoo miŋ ye a loŋ ko semboo miŋ ye a loŋ ko wo le be wo bankoo kaŋ meŋ mu Senegal ti, aniŋ i la judiciary meŋ mu i la tiliŋo la fannaa ti, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i meeta a toŋo nooma baake. Wo ye a saabu faŋ, i ko i ye a soroŋ sanji 2. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, July karoo tili 13 m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Tumoo meŋ na i ko i ye a soroŋ ne, i ko Ousmane Sonko, a fanaŋ ye hunger strike muta. Wo leŋ a konoo siti, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a buka soŋ domoroo la, i ye a yitandi. A be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee August karoo tili 6, i ye a samba lopitaanoo to, daameŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi intensive care unit la. Wo le moolu miŋ ye a loŋ ko i la alihaaloo be deteriŋ baake. I ka i samba daameŋ, i ko i ye a samba wo le to, a la looyaa ye a yitandi. I ko wo ɲaama moo jamaalu bi jee, i naata naa a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ko Sonko la jaati kendeyaa mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko suula daa lem. Anduŋ i ye mansakundaa kumandi, i ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bula. A la looyaa miŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta, a ye a fo ko Sonko la jaati kendeyaa walla a la jaatoo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be jii kaŋ baake le. Anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be looriŋ a loodulaalu to. A konoo siti le, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ ka domoroo ke. Dokitaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu a la dokitaroolu ti, a maŋ soŋ faŋ wolu ye a maa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a ye mansakundaa kumandi, a ko i ko de ali Ousmane Sonko bula. Niŋ a tara nuŋ ko ali maŋ lafi, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye faa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, walla a ye faa niyo la, i ye a yitandi. A delegation from the coalition, i ko i be a tara moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be coalitionoo kono, mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ Ousmane Sonko mu. I ko ɲiŋ talaata luŋo, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i moo sembe maa baalu, a keta i futata Muritoolu la alifaa ma, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem Khalife General ti, Serigne Mountakha Mbacké. I ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i futata a ma, anduŋ i ko kalifoo fanaŋ, a ye kumakaŋo tambindi Ousmane Sonko la moolu bulu, a ko a be Sonko daani la le, ka a fo a ye ko a ye a kono sitoo ɲiŋ a ye wo bula, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si domoroo ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ i ko meŋ sutiyaata kuwolu la, wo le ye a fo de, ko de a kalifoo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lem Muritoolu la alifaa ɲiŋ ti, i ko a ye a fo a ye le, a ko Sonko ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si domoroo ke. Religious leaders off to play roles, i ko i be a tara la ko de ka baadiŋyaa ɲiiɲandi political party teema, niŋ a tara waaliyoo bi jee, diina ɲaatonkoolu ka wo ke wo bankoo ɲiŋ kaŋ ne ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee Sonko aniŋ mansakundaa mee te tana jaariŋ ɲoo la, kabiriŋ 2021 saŋo, tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a tuumi ko a ye dindiŋo le laaɲooyaa, wala a ye moo le laaɲoo, foroseetoo laaɲooyaa. Ɲaato domandiŋ ke, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a fo Sonko naata kankulaa ko niŋ i ye a je mansakundaa be looriŋ a nooma, i be bulariŋ a nooma, daliiloo le be i bulu. I maŋ lafi puru a ye loo president karte fawo meŋ be ke la Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ, jaari saŋo ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la Sonko i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ko i ye a soroŋ kari wooro. Bari wo sorondiroo ɲiŋ i ye a seke santo le, i ka meŋ kumandi suspended jail term la. Meŋ ye wo saabu wo lem, i ko a ye minister too tiɲaa ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama fanaŋ i ko koteke, Ousmane Sonko, i naata a fo i ye ate soroŋ sanji 2 la. Ka a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a la semboo a ye wo le la tambi taamandi a moo kaŋ ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ naa daŋ wo la. Bari Senegal mansakundaa, i naata tuumiri jamaa baakataŋolu deŋ a toŋo daa. Ka a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate le ka fitinoo cukumbe wo bankoo ɲiŋ kaŋ, ka kuwolu ke miŋ ye a loŋ ko wolu le ka fitinoo wulindi jee, meŋ niŋ tajireyaa mulunta. Aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo tuumiroolu deŋ a toŋo daa ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee mansakundaa, i ko ite le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta Senegal bankoo kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko moolu niyolu tuta jee, ka bo 2021 saŋo ka naa saayiŋ. I ko mansakundaa lafita ka wolu bee landi meŋ kaŋ, wo le Ousmane Sonko ti ye a yitandi. The most serious of which occurred, i ko keeɲaalu to miŋ ye a loŋ ko wolu le keta, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a bee ke kaŋ meŋ kamma, wo lem puru a la siniŋ saamoo politikoo la karoo la, a kana fanoo, a kana loo ye a yitandi. This week, a group of 142 people alleged, i ko i be a tara la moo 142, mennu ye a loŋ ko wolu le sutiyaata Ousmane Sonko la, former ministers, miŋ ye a loŋ ko minister lem, mennu ye londi lukariŋolu soto, mennu be karaŋo la buloo la, lawyer lem baŋ, journalistolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Senegal, bankoo ye banta la, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye President Macky Sall, i ye a kumandi wo bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a fo a ye ko de a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye siloo walaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ye Ousmane Sonko bula. Those arrested in connection with protest, mennu ye a loŋ ko wolu le daa bulata balambaayaa kono Senegal jee, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye i bee bula ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. They said they are committed to democratic gain. Anduŋ wo ɲaama i ye a kumandi, i ko a ye ko de i ɲanta ka loo kuwolu le kaŋ. Yiriwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le sota democracy la karoo la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka tara looriŋ wolu le kaŋ. Ɲiŋ mu ntelu la suula daalu le ti. Anduŋ faŋ i kana kayiroo tanoo sukusukundi wo bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko i ye Macky Sall yaamari wo la puru a ye Ousmane Sonko bula, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le muta. Bari kibaaroo ye meŋ yitandi, wo le ko diina ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le Muritoolu la alifaa ti, i ko a ye Ousmane Sonko kumandi, a ko a be kono sitoo meŋ na wo dulaa to, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo bula, a ye domoroo ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tumoo meŋ ne i ko i ye a soroŋ, July karoo tili 13 kabiriŋ i ye a muta wo dulaa ɲiŋ to, i ko Sonko ye a konoo siti, a maŋ soŋ domoroo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. August karoo tili 6, i ko i ye a landi lopitaanoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le intensive care unit ti. Moo si a fo a la haaloo be detoo kono. Tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a la lawyer ye a fo, a ko de Sonko be ɲaamiŋ, a maŋ soŋ domoroo la, a maŋ soŋ a jaatikendeyaa dookuulaalu ye a maa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ a ye mansakundaa kumandi, a ko i ye naa ali a bula. A si ke noo a niyo be taa faa la ali bulu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le de. Wo ɲaama faŋ a ka munta ko Muritoolu kabiriŋ i futata i la alifaa la, a naata naa Sonko kumandi de, a ko a ye ko domoroo ke. Ko Muritoolu la ɲaatonkoo, a ye Sonko yaamari, a ko a ye domoroo ke, ye jiyo miŋ, wo le koyita. Ka munta waatoo meŋ bi jee, a daŋo dooyaata baake baake, n se kankulaaroolu dii ali la janniŋ n be finti la. Ɲiŋ kankulaari foloo bota mennu bulu, wo leŋ Kiyaŋ aniŋ Badibu Silakoto. I la president baa meŋ ye a loŋ ko wo le Maja Saɲaŋ, aniŋ a la vice president meŋ mu Sarabandin Tarawale, jamaa ka a fo a ye Sanka, aniŋ i la chairmano meŋ mu Usman Tarawale ti, aniŋ vice chairperson meŋ mu Fuladu.